Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou frer Fadil. Salam alaikum, si par exanp, mo ena 100 000 roupi lane pase, mo finn tir zakat, sa lane la osi, kas la ankor parey 100 000. Eski bizin retir zakat? Toudabor, si ou ti ena 100 000, ou tir zakat, ou pa kapav res 100 000, ou bizin res mwins. 2,5 % 100 000, se 2500. 100 000 tir 2500, se 97 500 ki bizin reste. Eski ena zakat lor la? Alor, ena de fason ki nou kapav pran nisab. Nou kapav baz li lor valer lor oubien valer silver. Si ou baz li lor valer lor, ou pena zakat pou tire. Me si ou baz li lor valer silver ki rekomande, ou bizin tir li lor valer silver, savedir ou tir 2,5 % 97 500. Ou tir 2,5 % 97 500. Eski tou le lane koumsa? Wi, tou le lane ou bizin tir zakat lor sa larzan ki reste la. Savedir li pou mwins tou le lane, li pou sot 97 000, li pou vinn 95 000, 95 000, li pou vinn 90 000, e sak fwa pou ena 2,5 % lor la. Kifer? Parski an Islam, nou pa gard larzan kom trezor. Swa nou servi larzan la, swa nou fer dimoun benefisie ek nou larzan, swa nou investi li dan enn komers, nou friktifie li. Alor donk, gard larzan koumsa mem, definitivman pou ena zakat tou le lane. Kestion swivan. Konbien fason fer salat witr? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer salat witr dan enn rakat, dan trwa rakat, dan sink rakat, set rakat, nef rakat. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa? Li fer enn sel rakat, niyat witr, enn sel rakat. Li deboute, Allahu Akbar, li fer roukou, li fer de sijda, li asiz anplas, li fer tahiyat, li fer salam. Me selman avan ki li al dan sijda, li lev apre roukou, li lev so lame, li dir dua kounout. Li kapav fer li trwa rakat. Ena de fason ki nou fer li trwa rakat. Nou fer lintansion trwa rakat, me selman nou fer de enn. Nou fini fer de rakat, parey kouma nou abitie fer de rakat, answit nou leve toutswit, nou fer enn rakat, e apre roukou, nou lev nou lame, nou dir dua kounout. Nou ena lot fason trwa rakat, nou fer trwa rakat dafile. Nou pa asize deziem rakat. Nou fer takbir, nou fer premie rakat, nou deboute. Nou fer deziem rakat, olie nou asize pou tahiyat, nou redeboute ankor. Nou pa asize. Trwaziem kout, nou asiz enn sel asize, nou lir tahiyat e nou fer salam. Touzour parey, apre roukou, nou lev lame, nou lir dua kounout. Swa nou fer sink rakat, de, de, enn. Swa nou fer set rakat, de, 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 enn. Tousala finn pratike par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Konsernan zakat, diran sa pandemik, Hajj inn cancel, mo paran ena lintansion pou al Hajj, e inshallah. Alor, zot larzan Hajj ena. Eski zot bizin tir zakat lor sa larzan la? Li depann. Si sa larzan zakat, dizon par exanp, enn dimoun inn prepar 200 000 roupi pou li al fer Hajj. Sa larzan la, li fini donn sa bann organizater Hajj. Si li finn fini donn li organizater Hajj, pena zakat lor sa larzan. Me si larzan la ankor dan so lame, wi, savedir si sa larzan la finn fer enn an dan so posesion e li dan so lame, ena zakat 2,5 % lor la. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo enn hafiz Koran, mo finn kontakte enn madam ki lib, li finn fini divorse, mo anvi fer nikah ar li. Me touletan li pran mwa pou enn manter. Kouma mo pou kapav konvink li ki seki mo pe panse li vre? De lapar de frer Inti. Alor, definitivman, dimoun pa kapav ena konfians lor parol, parski pou al marye, se pa enn prinsip sa. Se pa enn prinsip ki ou ale, ou al get madam la dan enn ti kwin, ou koz ar li. Pou madam la gagn konfians, li tre sinp sa. Ou amenn ou fami, ou al get tifi la, so fami. Lerla zot asize, zot fixe enn dat maryaz. Me si ou pou al kot tifi la, ou dir li, "Mo pou marye ar twa, mo pou marye ar twa, mo pou marye ar twa," ena dekwa ki li dir ou pe koz manti. Savedir si vreman ou lintansion ferm, ou lintansion sinser, vwala seki ou bizin fer. Ou pran ou fami, ou al kot fami tifi la, ou asize, ou fer enn reynion de fami, ou fini get tifi la, ou finn ofisielman dakor pou marye ar li, fixe enn dat, e enn pwin se tou. Kestion swivan. Salam aleykoum, konsernan hadis ki dua pa rezete pandan iftar, eski avan azan nou fer dua oubien kouma azan finn fini done nou fer, pou fer iftar? Alor donk, dua, kan nou pe dir dua, bann ki gard roza, so dua aksepte. Ninport ki ler pandan ki ou roza ou fer dua. E pandan iftar, avan ki ou kas ou roza, ou fer dua, sa osi li konte. Apre iftar osi li konte. Savedir pena enn ler fix, li kapav avan iftar, li kapav apre iftar, li kapav pandan ki ou roza, ninport ki ler, dua aksepte, me li rekomande, avan ki ou larg ou roza, ou fer dua. Avan ki ou larg ou roza, ou fer dua, parski sa se enn moman ki tre inportan. Kestion swivan. Enn misie ki finn divorse avek so premie madam, enn long kestion, mo'nn rezim li de lapar de nou ser Ruxana. Enn kestion ki oparavan ti deza poze, E la, enn ti informasion adisionel ki nou ser Roxana pe dir. Enn misie finn divorse avek so premie madam, li kontign al kot premie madam la pou vizit zanfan. Parski oparavan, premie kestion la, se ke madam la, vedir, misie la pe dir ki eski li bizin, li gagn drwa al kot madam la pou al fer madam la, vedir pou al zwenn so zanfan, alor ki li'nn divorse ek premie madam la. Biensir, deziem madam la pa gagn drwa anpes so misie pou al get so zanfan avek premie madam ki li finn divorse. Me la, nou ser Roxana pe aport enn kiksoz adisionel. Li pe dir ke sa misie la, kan li ale pou li al get so zanfan, ki li fer? Li rantre, li al asize, li al koz ek madam la. Alor sa, li totalman haram, parski li enn madam etranze pou li aster. Alor donk, si li amenn enn dimoun osi, parski sa ki nou ti dir, sa ki nou ti prekonize, se ke misie la bizin al avek enn lot dimoun ansam, li pa al tousel. Me la, nou ser Roxana pe dir, wi, li amenn enn dimoun, ar li, li fer dimoun la res lor sime, e li, li rantre, li asiz kot madam la. Sa, li haram, sa se nou pe badine. Alor donk, misie la bizin al get so zanfan, deziem madam la pa sipoze priv li pou al get so zanfan, me kouma li bizin fer sa misie la? Li amenn enn adilt avek li, li pa amenn enn zanfan pou li kapav anbet zanfan la, li amenn enn adilt e madam la, vedir, li amenn enn madam avek li, pa de zom, li amenn enn madam avek li e zot rantre, enn mahram avek li, li rantre e li get so zanfan dan prezans sa lot madam la, devan sa madam la. Me preferableman, li pa rant dan lakaz, mem avek enn lot madam, mem avek enn mahram, pou ki pena okenn blam ki vinn lor sa madam la, preferableman, parski so problem se get zanfan. Li pa bizin rant dan lakaz madam la pou get zanfan. Li kapav fer madam la sorti ek bann zanfan la, madam la li res enn kote alekar, li pa bizin vini koste ek misie la pou koz ar li, li res alekar tan kapav, li res lwin avek, vedir regar sa misie la, li les so bann zanfan zwenn misie la, e devan prezans enn mahram, enn dimoun ki misie la inn amene, alhamdulillah, tou, vedir dan lord dan sa fason la. Kestion swivan. De la par de nou frer Nouroudine. Salam aleykoum, mo bizin ransegnman, mo gagn enn diskision avek mo madam, li'nn fors mwa pou donn li trwa talak. Dan mo prop konsians, mo pena niyet pou done. Sitan li lager avek mwa, mo finn mem, mo latet inn tromatize ki sa talak la inn sorti dan mo labous. Ena pe dir trwa kont trwa, ena pe dir kont enn. Alor, toudabor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Thalathatun jidduhul jidd wa hazluhul jidd." Trwa kiksoz ki so badinaz li serye, so serye li serye. Ladan, kan ou donn enn ou madam talak. Ou ti ena lintansion, pa ti ena lintansion, kan ou dir talak, mo donn twa to talak, li konte dan Lislam. Eski li kont trwa, eski li kont enn? Parski nou kone ena diverzans lor la. Nou pa gagn drwa, nou, swazir lavantaz, rod tir lavantaz, rod tir benefis dan diverzans ant bann savan. Sa ki ou bizin fer, ou pa gagn drwa fer otreman, eksepte sa ki mo pe dir ou. Kisannla inn fer ou nika? Eski enn imam Hanafi? Eski enn mufti imam bann Hanafi? Eski enn imam ki swiv mazhab Hanafi? Si ou enn dimoun ki ou swiv mazhab Hanafi oubien ou nika inn fer par enn imam ki swiv mazhab Hanafi, ou divors, ou bizin al get li. Ou al get li, sa ki li pou dir ou, se samem. Ou pa sot sote, ou al fer ou nika kot enn imam ki fer Hanafi, me selman la, kan ou pe anvi, vedir kan finalman ou pe trouv, tann dir, be, bay ki sort Larabi la, li pe dir trwa kont enn, ou al laba, ou pa gagn drwa fer sa. Si ou nika inn fer bazan lor mazhab Hanafi, ou talak bizin deroul lor mazhab Hanafi. Si ou nika inn fer bazan lor Koran ek Sunna, bann ki inn aprann Larabi, ou nika osi, ou talak osi, ou al deal avek zot. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, ki meyer zikar ki ena? Ki zikar ki kan nou lir, nou pou gagn pli boukou rekonpans? Pena okenn zikar ki nou kapav dir meyer ki sa. Parski ena boukou bann azkar kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Par exanp, nou dir kalimatani khafifatani ala lisan. De parol ki li leze lor lalang, thaqilatani fil mizan. Li tre lour dan balans. Ki kantite lour? Ki kantite sawab sa? Pa'nn dir, me sa pa'nn dir tre lour. Habibatani ila Rahman. Alor Allah subhanahu wa ta'ala kontan sa azkar. Ena bann lezot azkar, si ou vini, personn pa pou kapav gagn pli boukou rekonpans ki ou, eksepte selwi ki finn lir li plis ki ou. Alor donk, ena boukou bann azkar ki ena zot merit dan so fason. Sa ki pli inportan pou nou, se ke nou napa sipoze fokis lor enn sel azkar. Parski meyer lexanp, se lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pou gagn doub rekonpans si nou varye nou bann azkar avek lintansion ki nou pe fer li kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lir diferan azkar. Lematin, li finn lir tel azkar. Lazourne, li finn lir tel azkar. Leswar, li finn lir tel azkar. Alor, la meyer fason, se nou swiv fason de fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Variasion de bann azkar, ena pli boukou benefis, ena pli boukou rekonpans. Kestion swivan. Salam aleykoum, de lapar de nou frer Rajan Mounoussamy ki anbras Islam, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou e gid li, fer nou res lor iman e mor lor iman. Salam aleykoum Ustad, mo fek konverti, mo fer tarawi ek mo madam, mo pa konn boukou soura, eski mo kapav lir dan Koran pou fer tarawi? Wi, ou gagn drwa trap enn Koran, ou lir si ou konn lir Koran. Me pa tradiksion, pa transliterasion. Si ou trap Koran transliterasion, ou lir dan swalat, ou namaz kase. Si ou pe konn lir Koran an arab, ou trap enn mushaf an arab, ou pe lir, wi, sa wi, ou swalat li pou konte. Kestion swivant, assalamu aleykoum, Sheikh. Enn papa boper ki'nn marye enn madam ki ena enn gran tifi, madam la, so misie inn intikal, misie la inn fer nika madam la, inn get madam la, e tifi la tre bien. Eski tifi la, e papa boper la vinn enn mahram pou sa tifi la? Sa kestion la, inn dir dan enn fason ki tre anbigi, mo pa pe tro konpran. Si mo'nn konpran, si ou pe dir, kan enn misie inn marye avek enn madam, madam la ena enn tifi, eski sa tifi la vinn mahram pou sa misie ki'nn marye ek so mama la? Wi. Si misie la inn marye ek mama la, enn madam ena enn tifi. Madam la vedir ki so misie inn mor oubien so misie inn donn li talak. Li enn madam lib, li ena enn tifi, enn gran tifi. Li'nn marye avek enn lot misie. Sa misie la, se inn vinn so misie. Sa tifi dan lakaz la, madam la so tifi, ki relasion li ena avek sa misie ki nou apel li papa boper dan nou langaz? Dan Lislam, si sa misie la inn konsom maryaz, savedir inn gagn relasion sexiel avek mama la dan nika, apre nika, lerla sa papa boper la avek sa tifi la, zot vinn mahram. Zot vinn mahram avi. Savedir li gagn drwa res avek li tousel, li gagn drwa vwayaz avek li tousel. Me atansion, sa se lalwa an prinsip teknik. Me selman, eski li rekomande pou enn tifi li vwayaz avek so papa boper? Li depann. Si papa boper la enn dimoun respektab e pena okenn gram doutans ki kapav ena bann konfizion, ki kapav ena bann presedan, papa boper la, li respektab, e tifi la respektab, pena nanye de malprop dan sa relasion la, pena okenn problem. Me si papa boper la pa dan din, li enn fasik, li enn zougader, li enn dimoun ki viv dan dezobeisans, namaz li pa fer, eski li gagn drwa akonpagn tifi la tousel? Eski li gagn drwa res avek tifi la tousel? Non, pa gagn drwa. Parski si enn papa boper, li pa respekte Allah so lord, li pa per Allah, li pa pou per dan so relasion avek sa tifi la. Savedir li depann sa papa boper la. Si papa boper la enn dimoun dan din, li fer so sink fwa swalat, e li enn dimoun kredib, e mama la pe sertifie ki enn dimoun korek, e sa tifi la, li'nn rekonet ki sa papa la, li gard so limit, wi, dan sa ka la, wi. Si tifi la ena enn doutans regar papa boper la, oubien so aksion, oubien so fason koze, li pa bon, sa tifi la bizin res lwin avek sa papa boper. Kestion swivan. De lapar de nou frer, de nou ser Biki Nazlin. Salam aleykoum Janab, mo ti anvi kone, pou enn fami ki intikal, eski nou kapav fer nafil pou li osi, oubien zis dwa? Ena diverzans bann oulama lor la, ena dir ou gagn drwa fer kelke rakat nafil, ou dir Allah, sa sawab la, donn sa mo mama ki'nn mor. Me selman, ena bann oulama dir non, fer zis dwa oubien fer sadaqa, oubien ou fer oumra, hajj, si li pa'nn fer. Sa ki mo rekomann ou, non, fer dwa pou li. Si ou kapav fer sadaqa, fer sadaqa. Si ou ti kapav fer oumra, ou pou li fer oumra. Me pa pran ou swalat, pa pran ou tilawatul Quran donn li. Malgre ki li pa haram, me selman, sa ki mo konsey ou, fer dwa, meyer pou li. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, eski gagn drwa et posesif avek nou bann manm de fami? Par exanp, enn ser ki vey so frer, vey bann aksion ki li fer, avek kisannla li koze, mem et afekte si li frekant lezot, arive frer la marye, li ena so madam. Ser la koumans afekte par so frer, e frer la, li pe plis kontan so madam. De lapar de SR. Sa madam la, li bizin, vedir, bizin koz avek li. Normalman, bizin enn imam koz avek li, fer li konpran ki so frer sa pa so misie sa. So frer sa, li bizin donn li so liberte. Savedir, madam la, ser la, li bizin ena so liberte pou li, dan kad islamik, misie, frer la bizin ena so liberte dan kad islamik. Fodre pa nou egzazere dan nou relasion. Alor donk, sa kalite posesif la, se enn madam ki ena. Se pa ser ki bizin posesif vizavi so frer koumsa. Alor donk, bizin asize fer konpran, e sinon kapav, si sa vinn enn problem latet, enn problem sikiatrik, bizin get enn sikolog, oubien enn sikiat, koze avek sa madam la, pou fer li konpran, be sa, se pa enn lavi sa, ou pa kapav afekte kan ou frer inn marye ek so madam. So madam pe trap so lame, so madam pe al avek li dan lasam, ou pe gagn tromatis, ou pe gagn depresion par lot kote. Savedir la ou ena enn problem, enn problem latet. Alor donk, li kapav enn problem sikolozik, li kapav enn problem par move, Li kapav enn problem par linosans. Nou pa blam sa ser la, petet so lamour ki koumsa, me selman nou dir ke se enn lamour ki nou bizin ena enn, vedir enn limit ladan. Nou pa exazere dan nou relasion avek nou ser, avek nou frer, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa zet lagrin dat apre manze? Pena okenn problem, zame Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes nou, zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou. Si Allah pa'nn anpes nou zet lagrin dat partou, partou, si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn anpes nou, be, pena okenn problem ki nou zet li. Biensir, nou pa fer dezord avek lagrin dat. Nou pa zet li kot dimoun pe marse pou dimoun glise lor la. Nou pa fer dezord, nou fer salte partou, nou zet li dan bin, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo ti anvi kone si kapav donn zakat enn dimoun ki pe al fer loperasion, ki an mank de finans. Souvan nou trouve ena dimoun ki pe fer enn ket pou ramas kas pou al fer loperasion. Alor, dan ka loperasion, sa nou bizin konpran sa bien. Mo profit lokazion pou explik sa sitiasion la. Ena boukou bann dimoun, zot tom dan lapenn. Wi, ena enn problem. Zot madam malad, zot zanfan malad, zot fami malad, ena pou al fer loperasion. Ziska ler tou korek, nou bizin ed zot. Parski kan zot pena, nou bizin ed zot, se sa lavi enn mizilman. Nou bizin antrede ant nou. Me selman la, apre la, ena enn kiksoz ki li pa korek, li ilegal, vedir, teknikman parlan, dapre lalwa, li ilegal, e dapre Lislam, li bizin get bien. Se ke parfwa arive, enn dimoun, li bizin avoy so zanfan fer enn loperasion, oubien li bizin avoy so tifi andeor pou fer enn loperasion, oubien so mama bizin al fer loperasion, pou kout 1 milion. Ki li fer? Li dir, vwala, li avoy partou, lor Facebook, partou, so kont labank. Lerla dimoun mete. Lakestion ki se poz, me kouma nou kone inn ariv 1 milion oubien pa'nn ariv 2 milion? Kouma nou kone osi kan inn ariv 1 milion, li pe kontign monte, inn ariv 2 milion, dimoun la pou dir, "Non, aster la, inn arete, mo pou retourn zot 1 milion"? Kouma nou pou konn sa? Bizin ena transparans, me malerezman, pena transparans dan sa fason la. Sa ki bizin fer, nou napa transfer larzan lor kont sa dimoun. Sa ki nou bizin fer, bizin ena enn sosiete ki pran sarz sa dimoun la, oubien lopital, li fer enn demars lopital, ke tou dimoun al kit zot larzan, enn kont laba, vedir finn 1 milion, sak dimoun inn done, kont la pe bese gradielman, inn ariv 600 000. Kan mwa, mo al lopital, oubien mo al klinik, mo dir, vwala, misie intel, oubien madam intel, bizin fer enn loperasion, so kont pe kout 1 milion, finn ena donasion, komie reste? La res 600 000, vwala 50 000 mo pe done. Lerla li vinn 550 000, koumsa ena enn kontrol, parski finn ena boukou abi par bann eskro ki profit lokazion. Li vinn enn nians, enn anbigite. Kelkepar, bizin ed li, kelkepar, li pe profit lor latet dimoun, li pe ramas, li pe vinn milioner par ramas larzan avek bann naif ki, vedir, par emosion, pe done, finalman, dimoun la pe anrisi, ou trouv li pe mont lakaz, ou trouv li pe aste gro, gro kiksoz, alor ki larzan la ti donn pou so mama. Alor donk, nou bizin get bien. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.